Chindoto echi. Omanyete gento kende gionsi gegochaka na ebirengererio chindoto iga giacha kobwenera kiaba. Abarai bonsi ba ekeombe Nyasae abasesenie. Pastor anko yane aye tiga Nyasae ako ana gokoraa rioka. Inche ndiuko yake masira, ndomoa MCA bwe ward ya township naende inde majority whip bwe county assembly ya Nyamira. Inche iga ngokora ase eng'encho Bono iga nainche ninche bono onde ororo. Naende naki nkona kobasaberania Nyasae abakonye, nainwe kabe okona gokia, nainwe monyore omorai korwa maate aa, bachorere omorai omuya iga, erinde nainwe tobwekane naende togosuka amo twensi. Eh, tekoba buya igo? Naende tindi gosuka kona kobatebia nkoyane kamoraa, nong'a rikondo mogaso, nong'a botuko, ng'a nabo ngotebia eke rero ntagete goteba. Nyasae are kobakuna, abanto baminto bonsi ba nyamaiya. Nyasae are kobakuna echiango tari koratware korigia bono. Mware gwancha ng'a omwana oria mware gwancha atabokie egepindi kia Ekero ng'a ngokwana kogokia onde abanyamabera ore omonto otagete korigi 2027 tese tigoika igo twatebire ng'a Nyasae are gwancha akune abanyamaiya Kristo osieme egetabu ki'egepindi kia momura omwabo. Chikura ache 2027. Yaani ekero kio Nyasae akune bonsi. Nabo tu bono inche nomo ODM. Nonde broad based. Lakini ase ekianya maya ekero kio neba nonye intwe tomanye nare gontoma mambia nabo nare komokani ng'a yaya nonye nebi kware kong'a tiga tiga omwana oria totinyie abaibori baye amariga. Yes. Amang'ana ande ekero enyene amang'ana ande anyansiongo arori ore tiga abanto monsi kume eguruparo buna chinsa chire oo. Inaigwe omo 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 omorai onde okorigia ekero gokorwa maata ogoteba naria ne chisegi chire ase emburi aria Bono rende chisegi chitarenge giancha orenge aikwerete bonus baito. Egiancha ore nesegi yarenge buna etwarwa na Nyamira aria. Bono eyio ebonus yachiete gocha gotong'aina nare ogocha gocha otong'aine nesegi teba aria. Inki totarwanere ekero buna bono ntobwate chibara togoetera? Inki totarwanere bono iga nonya ninwe buna more aa Ango bundu iga iga tebeti bori tageniki mogende omwegere obobundi. Togende otoe chicertificate. Ebitiongo biaito mbire ororo bono iga tokonywa amache. Bono inki rende totaborerie omoaka oria mwatobekerete aria nabo tokorora ng'a omoaka baito ki nababwate ekiya orora ng'a nabo are omonto omuya okoigwa lakini abe omongora gose ogoikerani ki eke amagenderero. So intwe tari ng'a nse eki tobwate nonde. Nonde oyio ogatagete kwebanga buya riiri baigete goteba ng'a mboisie mobochie oboe MC bwagenda, akebanga ng'a kare ishirini na saba agocha, Nyasae baocherere omwana oria akore egepindi ekio, naende ishirini na saba. Eh. Ekende ekerenge ekere nekiandeta anche. Abanto baminto ng'una korera bare igoro ye chibarabara. Nyancha ominto nonya naye nkonigwete buna abanto bakona konya. Amosi rende nkware gotiga otononge riga omwaga maye gokarema ogakora onsi. Okaira gochi bokaira gochi maate aria gochire gokora. Kware gotiga na abanto aba bagocha rogoro aiga rende bono naye omogabana oito ntori ntokobwati bagabana batato. Naye omogabana mpaka ekero chitariki chia isini na saba omo omwaka isini na saba ogoika tarehe nane omotienyi onane amatuko aywo, ng'ore kende ngekoba gatia naye ore ororo mpaka engaki eywo. Kware gwancha otokorere twensi. Noyo tori na bionsi rende buna ntabwati nonya minister gose kende, inche nondoseri chipara chioka, abanto bane kabakwamboka korwa ng'umbu aiga bagata baika aria etown, banyore akabosi kabo bairane baretere enka yabo ase Amochie ominto ng'ore konyigwete chibundi chire aa, abande obosinchera bwatigara, chipara chiabeire chimbe. Gatereria naende obosi bwatigara para ebinyanya mpara biatigara noo biracha bia bi- bi- bia- biame mambia embego keke toracha torusie oo toche gosimeka chinga bono buna ne chindoche chitarosirie amariba buna agotirimboka korwa iga rero buna yacha ekaba na ogotuboka Bono chindoche ntori konyara kobucha nonya namache. Omwaka kware koigwa ebi bioka nao kware gotoroseria agapara, amache, na abanto baminto banyore agapaseri basome, chiyouth polytechnic kwabekire aa, Naintwe nabwo tokona gosaba ng'a Nyasae mokonye. Lakini inse bono, nonye bono onde ogotebi ng'a ngokorwania tore, intwe egento ntori gokorwania na ebinto gwo gwatebetie abanto togokoinyori ng'a bakorere. Iga Nyasae akorendere afya yao omogabane Nyasae akorendere afya yao kabisa. Otaboboka ake ore kwara. Lakini omoaka aro ochie kogombia na ebinto biaito o- gaki oroche egento omoaka naintwe tokona koboria intwe kwamomboreria ase okomonyora. Okire na oborai, okire ne chibesa, tobuncha, kwarenge abanto bakonyora bakomena amache, bono teri koba egasi ekero. Inche tari ng'a ngokora ebi ngokora ase eng'encho mbwate chibesa, inche na omonto mwaete omonto orenge bosa. Inche egento nsomerete masonary, inche na ebundi, nonya na okoboko kwane nakonyete bakagokwanete, nonkwanete okobora ng'a gose nakonyete kogambia ande. Na okwo omototo nainche ninkoire ebiara nabo okwo nomosacha. Pastor naye ogo na ebuku ake nokoigwete okoigwa ng'a Inche na ebundi, na tata na ebundi okabeire. Igo nainche ekero naigwa ng'a abanto bane b'ekebiro more aiga, motagete kona korora ng'a naki mokobeka emachi miti ebwenere, nabora tiga nainche nsioke mbakwane. Eria kabere, mbasabere amaya ase eng'encho abange baino more aiga, na ekegori egeke, Nyasae abagate abatangere oborwaire, onde otaranyore efamiri arete, nari tokona kogarea. Nere mambia ogende embeti buna gogoita rero buna ekonyinira, naende omwana kore nagatori roche kware kaye bweka. Naende abana baminto, onde ore igaa, amaene a Nyasae, ng'a oria motagete goteba patron omosike Jairo ng'a notagete gokonya abanto aba. Egento gekorokwa egechuri. Egechenge na aganto aka aka abagaka b'emiaka gete bakonywera ekonini. Igo ntagete kobasaba ng'a egechuri keria nkoreta kere echeche, na echeche tokoikera binte notigari ore buna koboka gochia maambia ng'a naende ng'a nkobwatia ore engineer equeen, ng'a ne equeen okobwatia rirorio notiga kabe kaye. Nyasae ore igoro etoke ng'a ogochia mochengo naende orusie ororo ochie komang'ora echi kwekumbera omogongo omogima rituko rimo ng'a naende ng'a yang'anche ori notaboka. Gento keri nokong'a boki tokogenderera. Gento keri norwani boki nonya naye togwetenenera. Keri kero kekana kwenaria akege naende buna mwabeka omosacha espiritual iga, Chikana goso ake notasoera rimo. Riria nonya na egekabu keria gieka esadaka kegoetigwa gwasoka isiko gegokora goeta naende kwairana. Nare kobasaba bosa igo. Kanisa gachia onchokananera eyende eri eyende eye mwabasete eyende gochia rio nonya emechango yana koba iga moigwe erieta riane ritari gwatoka anda? Oyo omochango bwa ekanisa eye. Kiande kiana koba ande igo? Aande nabatiswe inche tintageti naende bono kona gotigara ase emesende eye. Obogima bwa ense eye ni bure. Nko nkong'eti sana, nkong'eti omwaka ominto tiga ngotebie aa nkong'e rero nainche ne nkotema ande. Lakini nabo tindi gochia amatuko onsi na ase eng'encho ya kikazi, omwaka oyo naende bono nkona kobori nde babasete ng'a naende mbantiga. Bono omwaka oyo buna okoera iga bang'e nonye obodikoni, nchakere one nchera na kobanga nonye na ebirogo nkona kobangusa buna ebi iga. Omotoke ring'ana nabete omoe emisia engakorera oo. Naende motebi ng'a aiga esi kwandeta igoro aa, ng'a ninterine nonya ne chikwaya ninche amang'ana aya nagokwana. Eh, igo tobwate ng'a inche nabo mbasaberete ng'a nainwe motoreke. Nagokire. Aiga amaene, ekegori kere aye ekenge, na egeke.